Caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik ah a min thianghlim thangṭhat in um ko seh. Nihin zong siaphruainak hmangin online thawngṭha chimnak caan kan hmuh caah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi thawngṭha i hrawmmi nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih vel le daihnak a thar tein nan sinah phan cio ko seh. Pathian sin thla ka cam ta lai. Hallelujah, sertu kan biakmi Bawipa kan Pathian vawlei caan harnak lakah a tlonglengmi na fale kan si nain Bawipa na thlatang ah him tein na kan chiah i nihin zong na thawngṭha chim dingin le na min thiang thangṭhat dingin caan program duhnung na kan serpiakmi ruangah na sinah lawmhnak bia ka rak chim. Na bia cu vainam kap hnih har nain a har deuh i mi thinlung a khuai lawng si loin ruh le thlek tiangin hlanghlak in a cheu khotu le hlen khotu na bia a si. Cu lawng si loin Bawipa na bia cu khuaitizu nakin a thlum deuh i na bia cu vawleicung tangka nakin a ṭha deuh i na bia cu Bawipa kan kalnak mei inn ceu a si. Na bia cu thil ti khawhnak a nei i cu na bia thil ti khawhnak a neimi nihin ah chim ding phuang dingin Bawipa na vancungmi hna thlah herh loin lei ah na thisen na tlanh cia na fale hna na kan rin i cu chungah kei na sal zong Bawipa nihin ah cu na bia aupi dingin caan ka neih tikah hin keimah lei ah thil ti khawhnak zeihmanh he bochanmi ka nei lo. Thlarau Thianghlim nangmah kan bochan i nangmah kan sawm. A chimtu kei na salpa a thar in na mu ko ah rak ka hmang law Bawipa na tuki ah rak ka hmang law a hernak ah cun Bawipa langak zong a holhtertu le a hernak cu rawl petu a hmangtu le khacer zong a holhtertu le a hernak ah cun arkhong zong Bawipa a khuantertu le Bawipa a phuantertu Pathian nangmah na sinak hmual kha na sal cungah na langhter i nene kan chim kan phuanmi vialte hi a chimtu kei na salpa kaltlang in siseh Bawipa a thei ngaitu vialte hna nih Bawipa kan i nunpi cuticun na sunpar lengnak kan langhter i na lunglawmhtertu na rocotu na fa le kan si khawhnak hnga dingah nihin ah Bawipa kan chim kan phuan lai ding na bia kan caan kan nunnak kan program vialte na kut ah chia in thina tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sin ah lunglawm tein thla ka rak cam kan Pathian. Amen. Cile Pathian bia tuzing ah tuchun ah dihlak sin a chim ka duhmi Pathian bia kan hon rel lai. Ezekiel Ezekiel dal 18 caang 30. Cucaah cun maw Israel mi hna, Bawipa nan Pathian nih hitin a ti: Ahohmanh nanmah le nanmah nan tuah nak cung cio ah bia kan ceih hna lai. Nan ṭhatlonak khan i mer cang ko sawh u. Cuti a si lo ahcun nan ṭhatlonak kha nan tluknak a si lai. Thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law lungthin thar le thlarau thar i lak u. Zeicahdah nan thih lai e? Israel mi hna, ahohmanh nan thih cu ka duh ṭung lo, tiah Bawipa Pathian hrimhrim nih a ti, tiah a ti. A ngan 33 caang 11 kan hun rel rih lai. Cucaah annih cu ka nun bangin ka chim. Mi ṭhalomi an thih cu ka duhmi a si lo. Mi ṭhalomi nih an ziaza kha an i ṭhinh i an nun kha ka duh deuh. Nan ziaza ṭhalo kha hlaw hna u, hlaw hna u, maw Israel mi hna, zeicah nan thih lai, a ti, tiah chim hna, tiah a ka ti. Rel rih lai. Korin cakuat kuat hnihnak dal 5 cang 10. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Cun pakhat te kan hun rel rih lai. Kan tlang tar ding he pehtlai in Amos a ngan 4 a hme 12. Cucaah Israel hihi na cung i ka tuah ding cu a si. Cun hihi na cung i ka tuah ding cu a si caah maw Israel na Pathian ton dingin i tim tuah. Biathiang kan relmi thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Maw Israel na Pathian ton dingin i tim ti kha cherhchan in Pathian bia kan hun ruah hna lai. Kan Bible ah hin Pathian ka hlang prophet timi 16 an um i cu 16 chungah cun prophet hme 11 an si. Prophet ngan timi hi panga an si. Nina mah he pehtlai in prophet ngan timi Ezekiel hmurka mangin Pathian nih va chim hna timi he in atu bia hi kan rak rel i chim ka duhmi si. Ezekiel kong tlawmpal te von langhter ka duhmi cu Ezekiel prophet i a ngan pakhat kan rel tikah thlarau kong in ai thok i a chim lengmang i Thiang Thlarau rianṭuannak he kong he pehtlai in a chim lawng si loin lungthin thar kan pek hna thlarau thar zong kan pek hna lai ti zong a chim lawng zong si loin thlarau in ti thuktannak zong a chim i cun cu lawng si loin ruhro ralkap bu bing a center khawhnak Pathian thil ti khawhnak zong a langhter i cun cu lawng si lo Gog le Magog kong zong hi hnu ah kan ton lai ding hna hi a chim i Ezekiel cauk kan zoh tik hin nihin ah prophet ngan pakhat a si caah amah nunzia zong thlarau ah a ṭulh buainak zong tampi hi kan hmuh i le cu cu cun Pathian nih prophet Ezekiel hmang ka hmangin a mi hna kha sual in thih hi a duh hrimhrim lo i sual bu in an thih hi a duh lo i cucaah cun atu ah kan rel bantuk khan ka nun bang ka chim nannih nih nan ziaza ṭhalo kha hlaw hna u law sual in nan thih ding kha ka duh lo tiah hmun hnih bak ah a nolh i tunai ah kan hun rel. Cucaah cun Pathian nih a kan ser tikin a thi ding cu kan in a kan ser ko. Hebrew ngan pakua 27 zong ah minung cu voi khat thi lai sin biaceihnak a si lai ti zong a chim i phungchimtu dal 12 pakhat in kan rel i a donghnak tiang kan zoh tikah ngun cung cik ka cat lai khuachung lampi ah ṭahnak um lai. Nan pum cu vawlei a si caah vawlei kir ṭhan lai sihmanhsehlaw nan thaw cu Pathian sinah a kal lai ti. A donghnak i hei dihnak ahcun hi thil vialte hna na chim awk pakhat lawng kan nei. Pathian cu ṭih, a nawlbia ka zul hna. Zeitintiah minung hi a nawlbia zul ding pei ser kan si cu. A thli tein kan tuahmi, a chiami siseh, a ṭhami siseh, Pathian nih bia kan ceih dih lai ti khan a dihter. Donghnak si ti kha an theih. Le cu cun dawtmi hna nihin ah hin Pathian nih a sermi hna a fale hi thi ding kan si ko nain sual in kan thi ding a duh hrimhrim lo i a nun a thleng hna selaw nung hna selaw ka ro hi co hna seh, van khualipi ah hin lut hna seh ti kha kan Pathian nih a kan duh bikmi le thisen in a kan tlanh i nihin ah kan ai a tuarnak vialte si ti cu kan thei a thar tein kan tuah ṭhan hi a hau. Bible ah kan zoh tikah hmun tampi chim ding um nain Mi kam hlun ah thih chia i a thi i a thi ning cang zong ai dawh lo ngaingai mi minung kan rak hmuh hna i siangpahrang pakhatnak 22 34 kan zoh tikah Ahab siangpahrang a thihnak kong kan hmuh i cu Ahab cu Pathian a thei lomi a si i cu tikah voikhat cu a ral he to dingah a phaw ai thleng i a ral nih hngalh lo dingin ai tuah i nakin kan chim si ahcun ral hna nih an van det tikah e ka thi cang lai ti kha ai theih i a zam. A zam i tu tikah an ralpa pakhat ralkap pa nih khan tichanh sai loin a thal kha a koih i a hei thlah i thal nih cun a va kawl i khuaruahhar ngai simi cu a ṭhang paw karlak i a lawnnak bak te khan thal nih cun a va khenh ko. A sinum pa kha lo ka thi cang lai, rak ka tlikpi, rak ka tlikpi ti i cuti cun a thi. Ti lawng kan hmuh lawng si loin siangpahrang pahnihnak in pakua 30 37 kan zoh tikah a nupi Jezebel thihnak kong kan hmuh rih i nu vialte lakah nusual Bible a timi Eve le Jezebel an si i Jezebel cu a sual tuk caah Pathian a thei lo i Pathian duh lo ning in a hman i a va Ahab zong Naboth mitsur dum a chuhter i cu tuanbia cu nan theih cang bantukin Pathian a thinhung tuk i voikhat cu a thlalangawng in a siangpahrang thlalangawng in khua a cuanh lio ah ral hna nih cuka thlalangawng cun an nam i thlalangawng cun a tla i a thi i a thi le a sa vialte cu uico nih an liah i an ei dih ti kha kan hmuh i thih timi ah hin Bible biakam hlun a tampi ummi chungah thihchia ngai Pathian duh lo ding in a thimi si ti kha kan hmuh le cu lawng si loin Saul siangpahrang zong Samuel pakhatnak 31 4 kan zoh tikah amah tein Pathian bia al ruang ah khan siangpahrang sinah ṭhum i a ral he an tuk tikah amah tein nam kha ai bawh nan i ai that. Cu lawng hmanh si loin a fale pathum he thih chian an thi ti kan hmuh. Cathar ah pakhat te langhter ka duhmi cu lamkaltu a ngan pakhat 18 Mathai 27 3 5 ah thi i thih chia tuk i a thi i kan hmuhmi cu Judah Iskariot a si. Judah Iskariot cu kan Bawipa Jesuh a zuar ruangah aa ngaichih i a tli i olive thing a hringmi hmanh si lo a romi ah hri in ai awk i a thi i cu tikah cuka cun a tla i a ril vialte zong a pawh kek i cuka vawlei cu chiatserhmi vawlei ni tiangin an ti ti kha kan hmuh i Judah Iskariot hi Bawi Jesuh Khrih i a thim i a zulmi bak si. Le asinain kum thum chung a Bawipa Jesuh Khrih a zul nain an ei ṭi an ding ṭi an ṭhu an diar ṭi asinain Jesuh thawtnak a thei lo tangka thawtnak a theih ruangah Johan 12 paruk kan zoh tikah a tangka kenmi zong kha a fir le a zal ai senh ti kan hmuh. Kha Jesuh Khrih thawtnak a thei lo i thawngṭha kan chim tawn Judah Iskariot le hngerhtlei ti hna hi ka chim zungzal. Ni kan ram ah Khrihfa kan si nain Jesuh Khrih thawtnak thei loin Khrihfa simi tampi kan um i hngerhtlei cu buh thaw sa thaw a tongh dih nain a thawtnak pakhat an thei lo. Ni kum rek that Khrihfa kan si nain Khrih thawtnak thei loin ni Khrih a zuartu kan um i cui kan thih ding kha Bawipa nih a duh lo ti kha kan thei i Samuel pakhatnak kan zoh tik zong Abner thihnak kong kan hmuh i David a ṭah i Abner Mi hrut thin pe na thi ko hi. Na kut zong ṭem si ṭung lo, na ke zong ṭem si ṭung lo. Mi hrut thin ma na thi ko tiah cuka cun Abner kha David nih a ṭah hla a lawh ti kan hmuh. Cucaah cun nihin ah hin dawtmi hna kan thih tikah hin kan dihlak in a thi ding lawng te kan si. Nina coronavirus zawtnak zong in kan minung hawi vawlei cungah thong rel cawk lo an thi cang. Nina kan Lairam le kan miphun zong kan thi la lo ti kan chim kho lo. Hi rai ṭihnung hi lakah hin nina therphang in kan um hna. Cucaah cun mah lawng si lo, hi rai lawng in minung kan thihnak ding si lo. An dihlak in thaizing kip tu kan i thei kho lo. A thi ding lawng te kan si. Rai zong kan thi kho. Nihin ah thih ning cang zong kan i ham kho lo. Thihnak suimilam zong kan i ham kho lo. Thihnak he an mit a caw i a phak tikah cun an tongh hna i an thi dih ti chim ṭheo a hmaan. A ningcang sar thi ka duh lo kan ti kho lo, bul thi ka duh lo kan ti kho, ka duh e kan ti kho lo. Thih ningcang kan i ham kho lo, a thih suimilam caan zong kan i ham kho lo. Thaizing kip tu ho mei kan i thei kho lo, a thi ning lawng te kan si. Cucaah cun David nih Salm 92 ah Bawipa zeitluk in ah kan chan a tawi ti kan hngalhter la cu kan fim deuh hnga i ti. David nih a chan tawi a hngalh lo si maw? A thi ding ai hngalh lo si maw? Si hlah e, ai hngalh tuk. Asinain hika i a chim duhmi cu a leng i hngalh kha si lo. Nunnak i hngalh, chungril nun in hngalh i Pathian ṭih bu te i nun i Pathian lunglawmh te lungton kawl kha siseh ti a duh caah David nih hika min a chim ti kha kan hmuh. Nina kan dilang peruk pe thum nih kan hngah dih. Ni ni cu nang le kei hi Pathian thawngin kan dir bu te kan kal. Sihmanhsehlaw ni khat cu kan phei in thlan hmun kan fuh hna lai. Cucu kan si ramlak pangpar bantuk men kan si. A thi ding lawng te kan si caah Ezekiel va chim hna khi an sual tuk khi sual in an thi ding ka duh lo hi an lam ṭhalo an sualnak vialte a ngaichih hna sehlaw an nun ka duh deuh va chim hna law bia ka ceih dih kan ceih dih hna lai e ti kha Ezekiel auter ti kha dawtmi hna ṭha tein a thi ding kan si ti hi kan thluak hngalh lawng seh seh nu nih ning hngalh in a ralring tein um hna usih ti kha hika hmun ah langhter ka duh. A luan ciami kum zeimawzat a rau cangmi ah ca pakhat ka relmi i atu tiang ka philh khawh lomi cu Christian tlangau Mizo in an rak chuahmi ka rel i a ṭial cu Lal Zo Liani si i cu nih a ṭialmi ahcun Mirang ram in Reverend Sin India ram ah missionary thlah ṭuan ding in an thlah le cu a tuanbia cu a ṭial i cu tikah cun India ram ah cun missionary ṭuan ding cun Reverend Sin le hawile hna cu an kal e ti. Atu bantukin motor um lo, atu bantukin vanlawng le atu bantukin tilawng le tlanglawng le har lio caan si. India ram cu phan sia an ke tein an kal. Bombay khuapawng an phak lai khuate ah khin an kal lio ah a ti. Ni nih a tlak phuat cang hna i a fale kha kha ka fale khua kan put kho ti lo hi teh hika hin riahbuk sual hna usih law hika hin riak hna usih thaizing ah khua kan lit te lai tiah a ti hna. Le cu tikah tlangval cu an i an kal i riahbuk tungtlang va sam u ti riahbuk tungtlang sam ding ahcun an kal. Le cu tikah tlangval pakhat cu riahbuk tungtlang sam ding a va kal khan rianrang tein a rak kir ṭhan i an riahnak hmun a van phak ahcun a lau tuk hringhran i cuka cun a tlu a tlu i sok a ngah an ti. Reverend Sin le hawile an zoh tikah an khuaruahhar. Zia hi mipa hi tin um hnga ti tlawmpal ah van hrim ah khan a tha van dam ah ka fa zeithla zeithla ti pastor pa pastor pa riah bak tung tlang sami ka kal ah khan chuncung bo ngan pi pakhat um le cuka bo ah cun a kua pakhat pi um le thing ka van sam bak ah khan cun mah ka kua cun cenghngia a van chuak le a ka seh sual a ti ka phang le kai dup thinghram a ti le cenghngia cu ka hmuh tawn seh an hmang ti ka theih asinain a ka seh sual a ti ka phang le thinghram a kai nawk ti luklak ah minung cenghngia Adam sut a sam vei cen cen a hmul vei cen cen a tin vei cen cen a rak chuak i ka ṭi tuk i a ka hmuh sual ti ka phang ka ther mah bak cun hawi le cenghngia kalnak khan rim an hnim i a tli ve mah luklak ah cun nu a rak chuak ri cu ti ṭhiamṭhiam in a ka hmuh sual lai tiah kai hnawk ka ṭih tuk le a hmai ah rak kal cangmi an tlik na lai khan a kal ve ka ṭih tuk le thing zong ka sam ngam ti lo le atu hi ka rak tli ka lau hi tin sok ngah nak si a ti. Reverend Sin cu mirang cu an fim tuk le vawlei cung tuan bia vialte hi an theih dih ngawt kan ti la te Reverend Sin nih a hmaan bak la zeicahtin ca ka relmi ka hmuhmi si India ram ah minung a si ko nain cenghngia ai cangmi an um ti kha ka theih a si bak la ti kha si le tin it ko si an it a thaizing khua dei le khua dei in Reverend Sin nih khuachung ah cun a va lut le tlangval a thazaang ṭhawngmi hriamtlai a va sawm hna i minung pahra a rak ratpi hna i cu tikah cun kha tlangval hna khika dah si ti tlangval pate zan zulh i chuncung bo kuapi can hmuh le kha si le tlangval hihi co u nan cawh i cenghngia an han chuah tikah ceng cenghngia taktak ka kah nan zuam hna la thah nan zuam hna lai ti hriamtlai cu ready in a chiah hna le cu an van cawh tlawmpal cenghngia cu an chuak le kap cang an van tikah an rang tuk le meithal zang zong an hmet met lo an luat asinain Reverend Sin nih ai ruahmi cu kah si le poi lo tlangval hna nan kah khawh nan thah khawh hna lo poi lo minung tu cu khat nan hriam ka chia diu a tlaih bak an tlaih nan zuam hna la ti hna le e an ti ve ti si le an van cawh tlawmpal ah khan minung cu minung cenghngia pa cu a van chuak i Cu tikah cun a van chuah bak a tlai cang an ti Reverend Sin nih tlaih ding in a van timh tlangval nih an van zuan hnawh tikan seh ding in ngar tiah a van zuan hnawh hna i an ṭih i an zam an tlai ngam lo ti si. Cu tikah Reverend Sin kha a lung a rawk. Asile tlangval kha pa si pa tu can thazaang ṭha deuh nu cu tlaih khawh zuam mu ti e an ti an van cawh ṭhan luklak ah cenghin nu cu a van chuak i tlai u a van ti hna le an van zuan hnawh ve le khan seh in a zuan hnawh rih hna le an tlai kho lo e an ti Reverend Sin kha lungruh tuk zeicah kan ti si ahcun minung cenghngia i ai cangmi kha minung puitling nun ah ka sersiam hna la missionary ka ṭuan chan cu hi si ti kha ai ruahmi si le le cu tikah e si le ka fale poi lo khah co ko tu an kua zei tlum ti le van cawhter hna le an umnak kuapi cu van pem le cu an van pem bak ahcun cenghngia nih an hrinmi fa pahnih minung cenghngia nih an hrinmi nu vave pahnih an hmuh hna le cenghngia fa cu that ko hna u a van ti hna le cenghngia fa pahnih cu cuka cun an van thah hna i minung nih an hrinmi nu vave pahnih cu an van tlaih hna i cu tikah Reverend Sin nih India ram ah missionary ṭuan loin cu pahnih cenghngia an hrinmi fale pahnih cu anmah Mirang ram a tlunpi hna i a tuanbia cu a van chim i Mirang cu mifim an si tuk caah an i lawm tuk lawng silo an khur zong a har Le sihmanhsehlaw hi hna pahnih hi minung cenghngia nih an hrin hna i cenghngia thinlung an nei i cenghngia nunning in a nungmi an si caah minung puitling nun in kan i zuam hna lai tiah an ti. Cuticun an i zuam hna i Reverend Sin le a nupi zong nih cun anmah le an fa taktak an cung chuaknak nakin an dawt deuh hna i an min ah min an sak hna i a ute cu Alama te an sak i cun a naute cu Kalama te an sak hna an ti. Alama la Kalama te an auh hna le an dawt tuk hna le nifenh puan ei an cawnpiak hna thian ahcun an thleh dih. A donghnak ah an van i fenh thiam cun ei kha minung nun ning tein bawngbi ni an i fenh kho hi. Nifenh puan ei zong an thiam hi, an i lawm tuk. An hmulte zong cu van tlong, rawl ei an cawnpiak hna a ter ahcun an kaan an ei, an von cawnpiak hna an kut in an ei thiam ṭhan. An i lawm tuk hringhran. Holh an cawnpiak hna, holh an cawnpiak hna tikah tlawmpal an van thiam pah, ka nu ka pa, mada fada ti an thiam lo bang ahcun an i lawm tuk hringhran le kha minung nunning an nung ve cang lai hi an ti ti si. An zoh thla tuk hna, an dawt tuk hna i cu tikah cun siangkai a cu i siangkai van cut a khan siangte an kai tar hna e, an nu an unau te cun an ti. An zoh thla tuk hna. Siangte cu an van kai, minung nunning te cu van nung. Anmah Reverend Sin le a chungkhar lawng si lo, an ram an missionary a thlahtu vialte hna an i lawm. E kha minun ning an nung cang hi an ti. Siang can van kai, tang hnih an van cawn ah ruah lo piin a u deuh Alama kha a thi an ti. A thi le an ngaihchia tuk le namin an missionary pumpi in. Cu lawng si loin Reverend Sin le an nu zong an ngaihchia tuk le an ṭah hna i a naute Alama kha o Kalama kha a zun ngai la ko an ti le he chat an i zuam le ai lam khawh chung nan a u zun ngai sul an ti. Asinain ruah lo bakin a von thi ve. Cuticun Reverend Sin le an missionary, an Khrihfabu le cun amah zong kha zun an ngeih hna i an thlan lung ah hitin ca an ṭial: Minung a si ko nain cenghngia ai cang i minung puitling nunnak in a nung kho lomi Alama le Kalama thlan an ti le cuticun philh khawh loin an thih cam zong an hmanpiak hna i nihin ni tiang te hin minung a si ko nain cenghngia i nunning a nung i Kalama le Alama thlan kha nihin ni caan tiang te hin e philh khawh loin an um e ti kha Lal Zo Lian nih ca ṭialmi ka rel tikah aw si si tak ni na Reverend Sil le a nupi nih missionary rian an ṭuannak ahcun, missionary an thawhnak ahcun saram thinlung a neimi minung thinlung in nung hna seh ti kha an duh i India ram ah an phan i sihmanhsehlaw minung cenghngia i ai cangmi Alama la Kalama a nu le pa cu an tlai kho ti hna lo. Anmah an fale an tlaih hna i sinain minung puitling nun in an nun lo tikah an ngaihchia tuk le an zun an ngeih hna in ti. Nihin ah ka chim duhmi cu, dawtmi hna, nihin ah kan ram saram nun in kan miphun cenghngia nun in hakkau duh fah mirawi phiar nun kan hmanmi hi khah phunphun ruah caan ah cu thihnak ṭihnung nih atu ah an kan den cuahmah. Kan vawleicung pumpi a den lio ah zeidah kan tuah awk si ti hi kan ruah caan ah cu. Cucaah cun an nun a ṭhin kha ka duh deuh va chim hna. Ezekiel tiah a ti. Zoh hmanh u. A hmasa thih cia Baibal i kan hmuhmi kan lak khawh tawk te kan lakmi ah mah te thah hri awk Judah Iskariot thih kan ram ah kan hri awk thih tlangrai a kai ka lung a fak tuk. Mah te nawn Khrihfa kan si ṭung. Kan ruah caan ah cu kan ngakchiat lio ah a theih hmanh kan rak thei ngam lo. Kan khua ah pakhat ka nu hi zawtnak in a ngor tuk le a tar cang. Zeiti vansan ah khan hriai awk le en kan rak kal ngam lo. Ni ni zo law kan ram hi. Cu bantuk thih kha Pathian nih kan duh hrimhrim lo hi. Dawtmi hna, ṭha tein nihin ah hin kan i sersiam hau. Kan miphun kan ram zumlotu hna cu hri an i awk, an thi ti cu kan hmuh ko. Asinain kan ram hin nga mah te thah hri awk tlarai bantuk a kai hi na lung a fak maw? Khua na ruat maw? Pathian ai lawm hnga maw? Asiloah mah lawng hlah. Pathian dawtnak thei lo i thih hi Pathian nih kan serchan si lo. Jesuh nih a thisen in kan tlanchan si lo. Dawtmi hna thei usih. Asinain Pathian nih thi a duh tukmi, a lawmhmi Baibal ah kan hmuh i cu zei kan ti si ahcun Khika dah kan hmu kan ti si ahcun Psalm 116 cang 15 a mithiang hna thih cu Bawipa nih a lawmhmi si ti. Hallelujah. Job a ngan pakua 23 ah miding hna an thih tikah Bawipa a mi ding hna an thih tikah Bawipa a ni ko ti. A thi cio cio ding kan si tikah amah nun neih bu tein amah ṭih bu tein amah fa si i kan thih kha Bawipa nih a lawmh. Bawipa nih a cohlan ti kha hika Baibal zong nih fiang tein dawtmi hna kan hmuh. Ni na thaizing kip tu kan i thei kho lo. Kan caan kan i thei kho lo. Kha keimah hrimhrim nih Bawipa nih a ka hmuhsakmi langhnak ka hmuhmi a tam tuk nain pakhat tlawmpal te ka chim ta la. Pathian a ṭha, Pathian a ka zaangfah le ka piantharnak hi thongkhat ko 70 kum hnih in ka rak piangthar le cu hnu ah Pathian rian ṭuan ka van di ka pianthar hnu ah thongkhat le zakua le 95 October ni sarih zan ah vuangtu i Pathian rian ka ṭuan lio te ah Bawipa nih langhnak a ka pek i a ka cawi i van ah a kalpi thil hmuhmi tampi a ka cawnpiak i a ka hmuhter i ka chim tikah theimi na ziah caan a chuah lo in ka ti ṭheo. Khuatelei kan um lio si caah ca chuah zong cu kan si kho ti lo e. Asinain ka chim lengmang Bawipa na chim ding ah ka fial caah chimnak hmun va ṭhatnak pawl cun ka chim lengmang. Cu ahcun langhnak a ka pek i kha kan Baibal zong ah kan hmuh bantukin Proverb 29 18 ah innlar na um lo chuan mipui te an tla ṭhin a ti. Langhnak um lo si ahcun a mi vialte hna hi an rawkral. An thlacham. Zeiruangah hlanlio Pathian nih langhnak a pek lengmang hna a mi hna. Nila cathar zongah nina langhnak a pom lomi tampi kan um sual ah nina Pathian nih a ka dawt a ka zaangfah tuk ve caah langhnak a ka pek i ka chim cawk la lo asinain ka hmuhmi te a ka hmuh cangmi tuchun ni ah ramchung ram leng ummi kan dihlak theih ding a chim ka duh. Theory in ka hngalhmi zong si lo langhnak a ka pek i ka hmuhmi si i cu ahcun kha vancungmi nih zoh kan hmuh kan hmuh kan kan hmuhter lai ti. Cu bak ahcun ka zoh ko lio ahcun mibupi an ra. Mibupi an ra i cu mibupi ahcun Ka hngalhmi na tel, ka hngalh lomi na tel. An dihlak in an nak dih. An la law sel an mui kha ai thleng i an mui chia dih. Ziah ka hngalhmi nak hi mah ti khan an mui hnga aw ka khuaruahhar. Ka zoh ko. Cu lio ahcun zoh khi vancungmi na ka ti an kal i khor thukpi chungah an tla thluahmah i an ṭah ning le an ai hram ning le an kio ning hi tuk saphur si tahchun zia zong ka thiam lo an i let thluahmah khuaruahhar in kum ko lio ah vancungmi nih a ka chimhmi cu zoh khi ṭha tein na chimh hna lai khi hna pawl khi zeidah an si an na thleng cang khi vawlei cungah ai dawh i vawlei cungah ah mah mi mah mi nu te na timi khi Pathian ram ah cun na thleng dih cang khi zoh khi khi hna pawl an rak dihmi vialte hna khi Pathian nun a nei lomi Khrih nun a nei lomi a piangthar lomi a hrin ṭhan lomi Nicodemus sinah Bawi Jesuh Khrih nih mi ahohmanh ti le thlarau a hrin ṭhan a si lo si ahcun Pathian pennak an co lai lo ti an covo hi zo tuah. Roma kan pariat pakua ah Khrih an thlarau nei lu Khrihfa an si lo a ta si lo caah khi an hmunhma cu ṭahnak kha cang rialnak si cang khi ti kha sau tuk lai ca ti tiang sarih seh zo rih ati mi bupi an ra rih ka zoh ko cu ka zoh ko lio ahcun ka chim cang ka hngalh mi num ka hngalh lo mi num an hmai hi hi hrap khat an nak dih hrap khat kha an var ka khuaruahhar ka zoh hna an kal hmasa i a rak kal i khor cun an tla thluahmah an ṭah ai hram ding i khuaruahhar si tuksaphur si an tla thluahmah ah ziam a khi ani khi vawlei ai dawh ko ṭung ziah te khin um hnga ka ti an tla thluahmah vancungmi nih kha khi khi aw zoh hmanh hrap chet na hrap khat nak hrap khi var pawl khi biathlam a ngan pathum hlei li na ki cun kik na lun cun lum kik ṭung lo lum ṭung lo um mi Laodicea Khrihfabu bantuk khi ka kaan kan chak hna la timi khi ka kaan ka chak cang hna khi zoh tuah ṭha tein na chimh hna lai tisa tisa mi si lomi thlarau ah thlarau mi si lomi zoh khi hrat cheunak hrat cheu var Laodicea Khrihfabu bantuk ki zong ki lo lum zong lum lo Pathian hrai le Satan hrai kop mang tu mui sampu cung lei cenghngia chung thu leng nal ziaza tha lo a donghnak cun maw van law tin an hram e dawtmi kan miphun Khrihfa na si cun si nihin ah Jesuh Khrih min in fiang tuk in Bawipa nih a rak ka hmuhter cang kum 20 le kum nga rau ka philh kho lo na mang cun philh hnga kan mang cang kan philh larnak ah ka pek mi sa ka philh kho lo tam tuk chin ding um kan ram hi lap hi zo kan Khrihfa hi hrap cheu nak hrap cheu var ka ṭhut tikah ka ṭhu ka dir tikah ka dir a karlak i ka um tikah ṭhut le dir zong salo Sunday school i a kan rak cawnpiak mi kan u le nih kai thei tuk ning le kan ram Khrihfa hi zoh tikah dawtmi hna zoh tu ha Mathai thawngṭha ngan ah pathum na vei kan hmuhmi zeidah si kan ti si ahcun Johan pasarih pariat me evangelist hmasa bik thawngṭha chim hmasa bik Johan nih Farasi mi hna le Sadusi mi hna kha zoh hna tikah rul hna rul cithlah hna ni na Pathian pennak an lut lai tiah ho nih nan chim hna nan sualnak ngaihchihnak cu nan theitlai nget langhter hmanh tiah hmai zoh lo bakin evangelist a ṭuan hmasa bik Johan nih a rak ti hna rul fale hna. Ni le kan ram hi zorul khi a duh ah ti a um, a duh ah tlang a um. Ne kan ram hi zotu cu lo si lo a lei a ti. A lei a ti khi lei khat si lo khi. Ne na Khrihfa tampi hi kan duh ah Pathian kan ti. Kan duh ah thlarau ti kan ti. Kan duh ah vawlei dirhmun vawlei kan um ṭhan. Kik lo lum lo. Cu lawng si loin ni na kan lei ṭi. Ziam kan pathum khi zo u. Cat pakhat thlung in ti thlum ti kha chuak kho lo. Kan kan lei pakhat nih kan ka nih a chimi cu mi thangchiatnak kan hmang, mi cangoinak kan hmang li kan chim. Bia ṭhalo kan chim. Kan ka nih Bawipa kan ti. Kan lei a ṭi. Kha dawtmi hna. Nihin hin ṭha tein kan zuar caan cu kan Khrihfa sinak hi rul Khrihfa bantuk rul fale hna rul cithlah hna rul hna ti rul kung zong tam tuk chin kha ta sau tuk lai ca um rih seh kha a caan ah biakinn kan kal a caan ah duh tawk in kan tisa duhnak kan hmang kan nung kan biachim kan holhrel kan lam a kau tuk kan zulmi kan lam a bi lo hi kan lam a kau tuk hi Kut ka bi lam kau zulmi cu minung tampi an si cu rawhralnak an kal Jesuh nih chim cang. A bimi lam zul kan ti cang. Ni le kan duh le kan lei a ṭe le tisa duhnak bia kan chim. Kan duh le Pathian kan ti pah. Kan duh le hla kan sa pah. Kha cat pakhat chungin ti thlum ti kha chuak kho lo ti cang kha te. Jem khi a ngan pathum khi zoh tu. Tha ten ruat hna usih. Rul Job 41 kan zoh tikah Leviathan rulpi cu a hnar in meikhu chuak zik thluahmah in a chuak a thio thluahmah ti Bible a hnar meikhu chuak a kaan meikhu chuak ti hi cuka cun a chim aho Leviathan rulpi rul fale hna cu nihin ah an hnar meikhu in chuahter an kaan meikhu in chuahter kha tamtuk chim ding um zari seh ni na kan ram hi kan Khrihfa sinak hi ki zong ki lo lum zong lum lo Satan hrai le Pathian hrai kop hmang tuhmui sampu cung lei ceng hia kha hi harnak caan kan den cuahmah lio caan ah hin zeidir kan um bawk si kan lam ṭhalo kan sual vialte kaltak in Israel mi na hin cung ka tuah ding si caah na Pathian ton ding na tim a ti kan Pathian ton ding na tim nau si ha dawtmi hna ni in kan Khrihfa sinah le kan dirhmun ka zoh lengmang tikah Sodom le Gomorrah kan hluan Noah chan minung kan hluan nina atu hi mah chan kha aza han minung kha ram hna seh law aje kan mah nak pei nan pui nan sual deuh hi kan ti hnga ka ti ruat tu cu chan Ezekiel va kal va chim hna sual an thi dih lai hi sual an thi ding ka duh lo hi an nun pei ka duh deuh cu tiah va chim hna tiah a ti cun a phu thumnak voi khat te ka langhnak ka hmuhmi cun cheukhat cu an ra an ra i an i dawh tuk an mui a thleng dih an var an i dawh ning an tleu ning an i dawh tuk puan ra nei an mui hmel hi an i dawh tuk ziah ka hngalh ko mi hna vawlei cung i ani khi ai dawh tuk cang e a chim zia ka thiam lo cu na cu puan rang an ti tikah atu lio kan puan rang hi si lo van puan rang cu ta chun ka thiam lo a cer in a cer an ei dih an i hruk dih an ei dih vancung mirel cawk lo nen don hna van khulipi lei an kal an i lawm tuk thangthat la sa tu fa tha cia tho than mi an thangthat ahcun an kut thliar zong an i lawm ning khi ai lo tuk kan nih nih kan i lawm caan ahcun kan duh ning kan i lawm cio asinain van khulipi Tufatha cian thangṭhat tikah cun an i khat dih an i ruang dih. Tahchun zia ka thiam lo ka chim in ka chim ṭheo. October hrawng i facang a van vui i a hmur a var a van kun i thli nih a van cheu i vur tan kui vur tan kui mah ken lo ka ti na mah zawn khin a tluk lo an i lawm tuk an i daw tuk cang an i thleng dih ni na mi caw zong an um lo ka kiak zong an um lo a mui a chia ti zong an um lo sifak an um lo khi hna pawl cu vancungmi rel cawk lo he van khualipi an kal i Khi hna pawl khi aw vancungmi nih a ka chimmi cu a hrin ṭhanmi pawl, a puan thiang tein a sumi pawl, Khrih nun a neimi pawl cu an thi ding an co ding cu khi zoh khi a nuam tuk. Chim bia ka thiam lo dawtmi hna. Cuka cun tel ve ding Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Ezekiel va chim hna ti bantuk in tuzing ah kan chim hna. Cuka min phan ve dingin na Pathian ton dingin i tim an puan rang ai in tufa an thangṭhat i an i nuamh ning cu holh in chim khawh si lo. An i nuam tuk dawtmi u le nau hna. Cuka hmun kal ding cun pei Jesuh Khrih nih an tlanh cu a ka tlanh cu cuka hmun cun kal ding in cun pei Pathian nih a ka ser cu kan thi lai kan thi tikah a nakmi hmun si lo ding in i tim hrapcheu var hrapcheu nak si lo ding khan i tim dawtmi hna nihin ni caan ah a thi ding lawngte kan si ca coronavirus zong nih hin kan thi kho phun khat khat kan thi kho Nihin le bang zawt lo thi a tam tuk cang. Ṭihnung a tam tuk cang. Hi lio na Pathian ton ding na tim. Van khualipi luh ding na tim. Bawipa nih bia an kan ceih dih lai hi. A chim ta rih lai. Galatia ngan paruk a pasarih ah mi nih a tuh bantuk na zun lai. Tisa lo a tuhmi cun tisa thawng thihnak a zun la. Sihmanhsehlaw thlarau lo a tuhmi nih cun thlarau thawng zungzal nunnak a zun lai ti. Hallelujah. Nina kai ka lo dah thlaici kan tuh. Thlarau lo ma kan tuh tisa lo ah tha tein ruat hna usih. Nino kan tuahmi hi a chia kan tuah zongah khei ka hmanh a kal lo. A tha kan tuahmi zong kei ka hmanh kal lo. A donghnak ah kanmah sin ah kir ṭhan lengmang. A donghnak ah kan fanu kan fapa sin ah tlung ṭhan lengmang. Mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti. Facang kan tuah cun facang kan zun. Fangvoi kan tuah cun fangvoi kan zun. Kan tuh ning bantuk te kan zun. Ni na vawlei ah kan tuahmi bantuk kan zun lai hi ṭha tein thei u sih. Cucu dawh Kaliti Khrihfa nih Paul nih cakuat cu Kaliti ram a khua salo Khrihfa salo mu Paul nih cakuat cu kha pa le hna nih nu le hna nih kan chimh tawnmi ka philh khawh mi cu Voikhat ah kalapa hi Kawlram in sipuazi han tuah he an ti. Tu tiang ka philh kho lo. A rak kan cawnpiaknak si. Sipuazi a tuah le caw a zua le a cawzuatmi kha a hnuk a sur le a hnuk kha hnuk a caw hnuk hrai khat a ti hrai khat a ṭhenh lengmang a zuar A sipuazi ṭha van karhcho. Hlan lio tangka rang si. Atu tangka man tuk si lo. Kan fale hna aw. A hlan lio tangka zam hmu lomi tampi nan um la. Atu ca man tuk si lo. Tangka rang si. Le cucu cu tangka cu tangka rang cu a songkhui ah a san a khon a khon a khon le tangka rang cu songkhui khat in a khon le kha tu cu ka rum cang la tathi ka chuak cang la India ram ka kal cang la ti le zawngpi pakhat a zuatmi he a tangka songkhuipi he cun India ram ah kal ding cun ai thawh le Bengal rili ah a kal lio pi ah wika cu ek ek a chuak le ek a van ek kar ah khan ruah lo pi kha a zawngpi nih cu a tangka songkhuipi cu a cawi le a cawi le ai lak le rili ah vur ta thla kan ti. Oh mah cu a va ek a van ek di i a va thawngpang van theih bak ah a van chuak le a van zoh cu ni na tathi ka chuak la ka rum la ka lian ngan la inn tha lo tha te inn tha tha a zei paoh ka tuah khawh la ti i tangka rang chokui khat cu a seikuzin vialte tlau dih a chun bang a zan vial vialte te tlau dih le cu tikah cun a ngaihchia a lung a rawk tuk le a lu hi ai dom le a lu ti ai dom le a ngaihchiat a lungfah tuk ah bia chimmi cu hitin a ti. Khuda pani ku pani me zama ho kya kya kare ka kuda. Cucu zei kala holh ma te cu ka thiam. Ka chim cia ka notebook te kai tial. Zei te si ai zelo ti ce ti a cang ko e. Zei ca me mah te khan ti kha cawhnuk ka rak cawh lengmang e. Ati ti ca ti a cang ko e ti. Ai ngaichih san a tlai ti lo India ram a kal tatdawng sa ai chuah an ti. Kan nu kan pa le nih kan chimh tu tiang ka philh kho lo. Nihin aw Pathian duh lo nu ni ṭih nung tuk hi aw na motor lila kha na ngaihchiatnak sela hi unau na ṭei inn pi na kha na mitthli tlaknak sela hi ni na na dornak kha aw aning cang loin Lih na chim tuk cun aw a donghnak ahcun na mitthli tlaknak si lai hi mi nih thlaici an tuh bantuk na zun lai a zuat cia zawngpi nih dihawh a tuahmi ṭhat lonak kha cuticun rili a thlak ko cu. Pathian bia chung i aw ṭih a nung tuk dawtmi hna ṭih a nung tuk kan tuhmi cio kan zun lai. Tisa lo a tuhmi tisa thawng thinak a zun lai. Thlarau lo a tuhmi thlarau thawng zungzal nunnak a zun lai ti hi hika Bible bia nih kan cawnpiak hi dawtmi hna ṭha tein rak thei hna usih. Ti kha nihin ah hin chim lo in kum kho lo. Kuda pani ku pani me zama ho kya kya ka kuda. Ayalo ti ce ti a cang ko e. Nihin ah cawhnuk in sipuazi tuahmi hna mehnuk sipuazi tuahmi hna Asilo a phunphun in dor a tuahmi hna ṭha tein ruat. A donghnak cun aw kheka hmanh a kal lo. Kanmah chung ṭhiamṭhiam a si. Pathian bia hi in rap oi ṭih a nung tuk. Mi nih atu bantuk na zun lai ti hi cu lawng si lo. Zeiti rih a donghnak ah cun aw bia kan ceih dih lai ee. Ni biaceihnak chung kan dir. Kan nun chung ah kan tuahmi a ṭha siseh a chia siseh kan ceih dih lai ti. Ka donghnak hi te ka chim ta rih la. Voikhat cu chungkhar pakhat an um an ti. Chungkhar pakhat an um le an khuasaknak ah chambaumi tam tuk le an nu nih an pa kha kan pa asile hi kan tangka khonmi te hi kan chungkhar herh ah va zal law khuapi va kal law a ti le e si ko seh ti ai tim an ti. Na tikah a fale kha kha zeidah herh na duhmi paoh ka cah u ti a fale a fale kip nih khan an duhmi paoh an cah cio. An nu zong an chungkhar ca herhmi paoh cah ṭha tein ai nawt le a kalpi le khuapi pak tik a cawk a cawk cawk le tling tein cawk dih kha kan nu tling tein kha ka rak phan lai hi ka rak kir ṭang la ka rak tlung la ti e ti an ngeih tuk. An pa tlun lai cu zeitik pak la ti an ngeih ti si le cu ahcun zan lei hrawng ah an pa cu a hon phan le an van don le a thil can coih le cu a thil an coihmi ahcun a fale nih a cahmi vialte phuntling a cawkpiak hna phorh hna an i lawm tuk. An nu zong nih khuasaknak ding ca cahmi phuntling a phorh an i lawm tuk. Kan pa kha sultluang lamtluang te na tlung le kan i lawm tuk. Kan in cahmi paoh na phorh dih kan i lawm tuk. Kan chungkhar he bau tling cang la an ti. Kha si le a kholh ṭawl ne ko ti a kholh a van kholh ṭawl zanriah ei usih. Zanriah an van dum pak ah khan zanriah an van ei lengmang le an ei lengmang lio innka ca van king le innka kan ti le kila an nu na va thon le a van hon le a hmasa tlung bantuk an pa kha rak tlung rih le an paiper an thil phorh zong ai khet an mui zong ai khet an nu kha khuaruahhar tuk a tlung ciami a zoh a innka honmi a zoh an a khet fawn a khuaruahhar ai zeicah kan pa hi ziahmah ti pen hi na chuah hnga ti a khuaruahhar a rak lut a thil a coih an thil phorhmi a cahmi zong ai khet dih cikcek a fale zong khua an hrol zong ei ti lo a tlung na sang pa nih zeithlan an ti kan pi le ka fale ka inn ka lo zeithlan an ti hanu tlung mi na khan a van ti ve khuaruahhar an um kha si le zeibang ti awk an nu nih khan it neu ti inn ah tuah piak hna a dangdang in it ti si le kha kan pa hausin tlaki ila tiah ai thawh mei ai van le khan khat cun a kal le an pa cu ni na nan pa le hin kan bai hat dih cu aw kan nupi le zong khi ka an hmelchun um te nan kai bai hat dih cu e kha kan pa kha A tukburhum kha a zum nawn le ti le a van keu le a tukburhum cu a van zoh le a zum. Ah kan pa bak si ko ti. A puan cu a van hlim le a thapet a ṭial min te hna kha a van zoh le kan pa bak si ko ti. A khuaruahhar. Khatlei kal ri le fai a van ri le a van zoh a lubik a zoh a ka chek tiang a zoh an pa. A hnu tlungmi zong kha a zoh ṭhan an pa. Zan khuadei ai thim kho ti lo. A thaizing ah innpa chakthlang auh hna. Kha ka mawl a rak chuak tu. Kan pa nan theih, khualtawn nan theih, a tlun nan theih. Hi kan pa pen hin kai thim kho lo rak ka thim pi u ti. Innpa chakthlang a mawl an chuak. An zoh hna. Aho man thim an thei ti lo. An i lo tuk. An biachim zong an aw zong a khat dih. An thim an thim ko an thei ti lo. Aya kan mawte zeiti zong thim an i lo tuk. An kha an i lo lo na um lo. An sining zong an aw zong thim awk an thei lo in ti. Asile ti khuabawi tlangpi sinah tia zung an ti la ka cun an chuak. Tia tu ci nih an khuabawi pa bia hal hna. An pahnih bakin an i ṭhit um i an fale min le an zeizong vialte an chim i ai khat dih. An mui le naw zong cu ai khat dih. Biaceih bawi nih aya thimpiak kan thei ve lo, degree kan pe kho lo. Asian ruahnak kan pe la, ruahnak kan pek duhmi te um. Zeiti zong an thim awk kan thei kho lo. Hi nan pa si kan ti kho lo. Israel va kal law biaceih thiam tuk mi um an ti. Cuka sin cun va kal law an ceih hna sal ṭha ti. E ti le tawinak in an kal le biaceih bawipa hmaika cun an ṭhu le a zoh hna le minung lei in degree piak ding a har tuk. Biahalnak lai khat dih. A zeivo na khat dih. A har tuk. Asinain cu biaceih bawi nih cun ruah lakah phi pek an pahnih in a uh hna. Khah atu cu a phi ka pek. Hihi a tuah khomi paoh cu nan nupi le nan fale nan co hna la ti. A hnu deuh tlungmi pa kha khah zu palang lak le palang kha pek le lut na luh bak cun na nupi le na fale na co hna la ti. Mah bak cun a hnu tlungmi pa nih a ka bawipa zeiti zong ah ka ti kho hrim minung fampi zin ka cun ka luh khawh la ka lut kho hrimhrim la a ṭah bu khan a chim. Mah bak cun a hmasa tlungmi pa kha ai lawm tuk. Ṭha ka nupi fale ka co cang hna la ti ai lawm tuk. Kha sile nang ra na lut kho la maw? Lut kho ka nupi le fale ruang cu lut bak a ti. Mah bak cun pek le zu palang cia a pek le biaceih bawipa nih cun lut ti e ti a lu van khumh lut lut ko lut lut ka lut ko ka lut ko ke hrawng tang rih lut rih ka lut ko kha na lut thlu cang maw lut thlu cang na merem maw ka merem tlangpi rian dang a chin rak pu ti a chin kha chin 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 le mer le hala rili thuan thum va hlonh u hlonh hlan ah maw vawlei hram thok in li chim mi hrokhrawl pa mi fir mi ṭhalo pa nen a chuak ti hlah tipi thuan thum lah tu tiang chuak ti lo an ti ka chim duhmi cu cu biaceih bawi cu ho Solomon zei fimnak Pathian fimnak nu pahnih fa na cuh le pangpar pahnih a tuh le sit kha a biaceihnak tampi lakah ka chim duh bikmi cu nupi fale ai cuhmi a hmasa ho Satan nihin ah kan ram minung tampi zu palang an lut dih cang phak tuk nihin ah kan chungkhar Satan milhro bali chim nih a kan uk dih cang. Ka celh lo. Dawtmi hna, Khrihfa kan si ahcun Khrihfa si usih. Kan ki cun kik usih, kan lum cun lum usih. Cucaah cun Ezekiel kan mi lai sual an thi ding ka duh lo. Mi ṭhalo nih khan an ṭhi hna seh. A ziazala ṭhalo khan ṭhi hna seh le nun ka duh deuh va chim hna law. Ni na dawtmi hna kei salpa zong Bawipa nih langhnak ka pe kum 20 kum nga rau cang. Mithi na vikhat ka chim le sang nih tu kan fanu tan tan thi zuan na khin ani ni zarh crusade ak tuahter. Zau an Pu Dung Lian nih hrapkheu nak hrapkheu var kan si sual la ti le zarhkhat crusade a ka tuahter. Ding in zong in 20 le in hnih ka lut le cu cun hi ka chim peng. Kha hoi bantuk cun ka chim kho lo nain dawtmi hna kan miphun Ezekiel hmurka hmangin ni na kan dihlak Bawipa nih bia an kan ceih dih la. A chia kan tuahmi, a ṭha kan tuah, a thli te kan tuahmi zong kan hmuh dih. Zungput khor chung kan tuahmi zong kan hmuh dih. Kan hmuh dih tu Pathian a si. Ni na thihnak thladem ah kan um i coronavirus zawtnak ruangah atu zong hi bantuk online thawngṭha kan chim i ni na dawtmi hna kan nun thin a za cang. Na sipuazi tuahmi zong kalapa tuanbia kan hmet lio i kan chimmi ka philh kho lo. Ning tiah a ka ralrinter. Dawtmi hna nihin hin Pathian bia si. Bia kan ceih dih la. Maw Israel, hi na cung ka tuah ding si. Hi na cung ka tuah ding si caah na Pathian ton awk a tim tiah Amos hmangin Pathian aw kan theih i Ezekiel hmurka hmangin Pathian aw kan theih i nina Korin Khrihfa hna sin Paul na ca kuat i a chia kan tuahmi a ṭha kan tuahmi vialte bia kan ceih dih la. Nihin ah biaceihnak ah chung kan um. Hi nu kan thi hnu zong kan ceih lai. Kan dihlak in an lak ah tel loin hrapkheu nak hrapkheu var ah tel loin puan rang ai in van sui khualipi ah kan dihlak in vancung mi rel cawk lo he lungvar phun 12 ṭammi kanmah nih kan sak lomi inn ah Bawipa nih kan sak piakmi ah kan dihlak kan miphun kan Laimi kan kal khawh nakhnga ding ah tu chun ah Jesuh Khrih min in tu zan ah Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak theitu ngaitu dihlak caah Bawipa nih a thar tein thluachuah bangmal kan pek piak ko seh. Amen. Lawm tu cu lam tuk kan fanu nih hla in thawngṭha phuannak caan si lai. Jesuh Khrih min kan rak sawm. A tlancia lak dingin a ra ṭhan lai. A dawtmi fale hna ralring tein nupi ṭhi puan in hngak cio u sih. Van mithiang na au thawng he a rung ṭum lai. Lunglawmhnak in kan leng lai khi ni ah. Nupi ṭhit puai chungah puan rang ai in kawhnak aw nem ngai duh lomi hna cu ṭah le hacang rialnak hmun ah an phan lai. Galilee mi zeicah ngaihchia nan um? Kan Bawipa vansum in a liam riangmang. A kai lio nan hmuh bang a ra ṭhan lai. A vanmi thiang hna nih an run hnemh hna. Lunglawmhnak in kan leng lai khi ni ah. Nupi ṭhit puai chungah puan rang ai in Dawtnak par tlan in kan leng ṭi cang lai. Lawmhnak par tlan in kan leng cang lai. Thangṭhatnak zai hlarem dawh cu sa in. Hallelujah sunparnak in a khat e. Lunglawmhnak in kan leng lai khi ni ah nupi ṭhit puai chungah puan rang a in kawhnak aw nem ngai duh lomi hna cu ṭah le hacang rialnak hmun ah an phan lai. Galilee mi zeicah ngaihchia nan um? Kan Bawipa vancung in a liam riangmang. A kai lio nan hmuh bang a ra ṭhan lai. A vanmi thiang hna nih an run hnemh hna. Lunglawmhnak in kan leng lai khi ni ah nupi ṭhit puai chungah puan rang a in kawhnak aw nem ngai duh lomi hna cu ṭah le hacang rialnak hmun ah an phan lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang, Khrih ah mithiang simi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pin lei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ah cun khamh ciami, mithiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha a si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram si lo i bu kip sin i thawngṭha luhpinak ding hi kan i tinh bikmi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le bu dirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah bu dirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cuti in bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi von langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cutiin zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein vun langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawnruahnak i a ngeihmi a duhthimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si cun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CF page ah khan a um ko lai i tulio cu Facebook hman a si caah khan CEF page ah khan rak zoh te u law contract le kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kongah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai i a dirmi hi atu i lawlaw se Kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.